sa kanya. Diyak kaya tayo'y amarikrik na nakadaan sa balya kayang ayan. Apay ngamin adi ka malipatan manon atawen ni ayat ke naragraken. Apay ngamin adi ka malipatan pangmasin di ka kuman kanyak agparpara. Marigaran puso nadyak kaya lagi penpay di naglawas kalman na nakatay. Kapay ng riknaken ka nariyan kayang iti manglipan ang lataniga sa kanya. Diyak kaya tayo'y amarikna tandaan sa balya kayang ayan. Apay ngamin adi ka malipatan manon atawen ni ayat ken naragraken. Apay ngamin adi ka malipatan di ka kuman kanyan at parpara. Marigatan puso nadyak kaya talagi penpay di naglawas kalman na nakatay. Apay ngamin adi ka malipatan manon atawen ni ayat ken naragraken. Apay ngamin adi ka malipatan pangasin adi ka kanya agparpara. Marigatan puso nadyak kaya talagi penpay di naglawas kalman na nakaltay. Marigatan puso nadyak kaya talagi penpay di naglawas kalman na nakaltay. Di naglawas kalman na nakaltay.